Mishon Dushinan, pa mi ta realmente un placer un bia mas di ta den bo cas den e Adrei di Extra. Siman pasá tabata un éxito total, no papia mes di dos siman pasá den Adrei di Extra. Neya a tende! Mishon Dushinan, esaki ta specialmente pa hende muhénan. Parse ku container grandi grandi yen di chupon ku babadó a yega pa e temporada di mundial aki pasobra e nòmbernan kier sa ku nos ta bai papia hopi den nan kabes ras stroba nan. Wèl m'a bisa Pedro kaba, Donde Rob zet Rob hupelop! Ba kere nos un sa kita strike, kita hit pa left, hit pa right? Ha? Kiko ta dead ball? Ba kere nos un sa? Wak kon ta bosan ta bai papia ras den nos kabes stroba nos. Un bia mas, Donde Rob hupelop zet Rob! Mishon dushinan, hotelnan ta span i ta krese pariba ya. Pero e kachónan ta tristu. Mira ki kachónan ta rabiá, hostiná, indigná, pasobra nan ta bai kue Doggy Beach. Nan ta bai desaroyá Doggy Beach. Anto m'a papia ku nan, m'a papia ku nan, anto m'a bisa nan keda rustig. Keda trankil, pasobra mi ta bai papia ku Stanley Ignacio pa asina e bira nan shop steward i atendé ku e kachónan. E ta bai representá nan, anto e ta bai perkurá pa nada nada no pasa ku nan. Mishon dushinan, nos ta masha kontentu. Basta esei ta nifiká si ku ta bai tin mas kupo di trabou pa nos hendenan. Anto mi ta pone énfasis riba nos hendenan, mi ta suprayá nos. Nos hendenan, nos propio yunan di tera, mi shondushinan. Anto bisando esei, mi ke men hendenan ku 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 tin ku siña lanta i move. Move nos yangadó, mi shondushinan. No pa ritmo kombiná, no pa balia tambú ku bòbelen, ku tumba, ku walso. Pero move e yangadó. Ban, ban traha, ban trabou, ban kumpli, ha? Ban kumpli ku trabou tambe. Stòp di bai trabou djis pa lora òf òf pa kobra fin di luna solamente òf djis pa bo bisa bo tin e karchi di SVB. Stòp di duna doñonan di trabou motibu pa kita nos i laga nan mòrs slòs ku nos nòmbru, yama nos floho, etsetera. Mishon Dushi nan a komprondé. En fin, nos ta spera ku e kresementu pariba ya si ta bai segun regla, pasobra no ta lo ta masha lat si Domeinbeheer ta wak pabou aki ku a kaminda yu di teranan ta tra pida kasita den kurá di mama, anto ke bash'é abou tambe bin ku dump truck ku loader pa basha kos abou, mientras pariba ya si hendenan ku ta hasi manera nan haña ta bon djis pasobra nan ta papia e idioma di Rei Wilmo. Begrijpt u wat ik bedoel, meneer de Koning? Mishon dushi nan bo santa komand'é kun ta bo. Minister Kenene tambe mira pa bo para duru bo tende no keda ya meneer nee meneer ya mevrouw nee mevrouw no absoluut no keda así dey pasobra e hendenan ku ta kobra plaka di logeergastenbelasting Mester entreg'ele na gobierno tambe. Anto laga trasteria. Anto cuminsa pone dou dou manera Lady Sue ta canta p'e grupo pariba ya cumpli cu pago di masa hopi miyon florin cu nan tin den nan sacu. Mision a comprende? Ata nan ta amplia pa bay gol. Masha bunita, pero con a para cu e cen cu nan mester entrega na belasting? Mishon, e plaka eiro na a kobra e turista kaba. Te turista bai su lugá masha ten. A kobra e turista, awor e plaka tambe mester bai su destino. E plaka ei su destino un ta den saku di mishonnan desaroyadó. Paso si ta asina, anto nos pabou aki tambe ta kuminsá hasi mesun kos. Mira kiko nene, watch your step, bo tende? Mishon Dushinan, Un grupo di sindikalista bai Venezuela pa papia ku PDVSA, manera m'a konta bia pasá. A kòmbersá bèrdat? A deliberá algu ku ta konkreto bèrdat? A papia algu ku realmente ta nifiká algu pa e trahadónan? Òf a bebe limunada, bebe kòfi i hasi gezellig solamente? Mishon Dushinan, ban serio si ku kosnan serio. Venezolanonan ta konosí ku nan ta masha sosial den ambiente, pero mester a firma algu konkreto tambe. Trahadónan di isla, e sindikalistanan por a mustra boso maske ta un un pida papel di wc, ha, ku ku tin skibí algu riba dje ku boso salarionan ta garantisá. Ata mi ta mira esaki bloba sheki. Ta un esaki nan a mustra boso òf ta tin algu skibí riba dje? Mi ta fló di kere ku ta korementu di paranda so a tuma lugá. Anto e reunion mes tabata djis mei ora. Weta mi shandushinan un punta i reda aki. Pedro bo ta kòrta e trinitario nei? Si snui nan, masha dia bon snui nan Pedro. Ok, nan ta tur hot sent hef pariba ya. Ok. Weta mi shonnan ta Pedro a konta mi kos aki. Ta bèrdat ku tin un grupo di hende akinan ku ta praktikando ekstorshon. Mi shon dushinan ekstorshon aki riba sinku kompania masha grandi akinan na Kòrsou. Kaminda tin yunan di Kòrsou na kabes. Ki bo di Pedro? Snui, snui bai golpa! Mira aki, pero si tin kaso di ekstorshon no, ta dikon nan un ta bai polis òf òf kisas un ta konfia polis pa trata ku hendenan ku tin kriminalnan ku tin kòl grandi blanku. Un ta konfia nan? Nan ta konta ku parse ta un hende muhé tin tras dje kos ei. Figura bo! Bo por kere ku akinan nos tin un Griselda? Mi Dios dushi! E lo ta pone kuchu grandi grandi skerpi mulá riba mesa, anto ora e kompanianan no akseptá i paga hopi plaka, e ta sòru pa daña nan nòmber. Mira ki ta práktikanan di Griselda Blanco esei ta akinan na Kòrsou. Pero parse ku e motibu pakiko ta bai ekstorshoná e yunan di Kòrsou na kabes di kompania ei ta pasobra un grupo no ke mira e hendenan ei biba demasiado dushi. Demasiado lekker. Figura bo, esta egoista, no? Parse ku tin komemento di bon kuminda, bebe bibida fini, weta wijn ku rode wijn, anto bon sòpi pa siskia stoma. Te sòpi te kos. Ta e sòpi te kos. Anto e hende muhé i si grupo ta kontra ku yunan di tera por gana hopi sèn Pasa dushi, bebe weta wijn ku rode wijn. Ta kola bo ke nos bebe? Dikon nos un por bebe weta wijn ku rode wijn? Mira ki lego wijn no, pa mi a yeta ki hebe hebe riba tur hende aki den. Turismo ta e úniko pilá di ekonomia ku ainda ta produsí bastante plaka pa e pais aki. Anto awor nèt ei den ke bai kòrta seguridat? Mishon dushi nan no. Kòrda ku kada be ke Guy frustrá na e sali fo'i prizòn no, anto nan pon e trabou ta riba e turistanan, nan ta bai mek pa tira trako riba nan. Kòrda ku poko tempu pasai no, a kap man di un turista, di un machete. Ta danki Dios ku aki na ofisina di turismo tin hende ku a bai serka e turista i a papia ku nan, yuda nan pa asina nan bai kònsel i asta nan a hiba nan hòspital pa suavisá e daño, pa hasi un damage control. Keme e hendenan sabí den turismo ke kòrta nèt den e gastu di seguridat? E hendenan sabí? Na paisnan den Karibe no kaminda kriminalidat ta serio, tin seguridat di 24 ora den áreanan turístiko pa e turista sintié sef. Mishon dushi nan no den tur esei. Chata i su miembronan ta tuma e responsabilidat ei. Yu laga kuenta pa ocho dia. Ku e plaka di e logeerhastenbelasting ei mes ku nan tin ku kobra, pero nunka e plaka no ta yega kaha di gobièrnu. Ban kòrda esun di seguridat. Mishon dushi nan bo stan laga mi. Otro siman mi t'ei atrobe den otro edishon di Den Adrei ku Mayeta. Adrei di Extra. Neya atende! Hayo! Tot volgende week mensen!